Today we have a very special guest. I would like to request you to rise up from your seats. Asha baba na changin local telepo. Ang lating sila local harga no member kada local local na kano member na. Kung ang sungke so loading le ay pula Facebook sila we'd like to give you a special gift. We hope that this day may be a very special day for you all. Please be seated. Okay. So, announcement kanan ay sunsong mo kang pagpupoy mo. Teka, program kanan po na Sunday yan dahil nilagay somni pa nga ahit doon ang punman na Vineyard Ministry Hall niya. Layan pun kat mang Sheila, imitang tepo daw song turin, kanin gena hi secretary number dan ta secretary number trangyan, ya biar po tu dele share bel tu betan po, aram biar po thiri ikakan soy di sela, tin Tuesday hiain rombo di training kan nei Sheila, rombo tu institution na bain branches di namin kan po su ministry hall nung ason, kan nei Sheila ni Tuesday sandar sa diresan bepiangin, in Wednesday hian sa katafoy di youth fellowship kan nei Sheila tunkara po tuna youth kom te kha kan chen te po lo so pe tuni kan son lan ni sa tunkara po kan nei le dola zandar sa le san pe a gelai tuna to ke per ko ni to kan puang isra suanin Thursday yan convert fellowship kan nei be Sheila zandar sa le san pe a ram tuna te lum wala te so ta na te ram kamol le public kan nei Sheila ka amaro so public tak hi termin fellowship tak hi au bộ sẽ đầu cái hoa đồ số đủ số này nếu đủ các ông xuân ăn thì số thì đấy là những cái suy mà thì một sẽ là rồi số nấu sẽ tận là tin Friday thì anh dar sa này sẽ về fellowship cái này sẽ có word and prayer night thì là mình cần của tin em mình ra cái tuần ca Friday là một tuần thì cả anh sharing cái này chuyện na in sản xuất các sharing cái này chuyện là một số Dar Friday sa no to like sharing ka login Bible quiz kan nei do na lo sim chiu la kan ong ta lam bo se lo da Genesis bung so ma changa bung so pathum kha i Bible quiz om do na ni Genesis bung so ma changa bung so pathum i kha kha kan wal ma a ho ma kha ni lo wa sai do na lo man po cha ta ko om do na ni ti kha kan soi le ni se la tin in khom ba so nin vane kan soi tong khan i Kuala Dum tak may kan nila. Yeah, we have a very special guest today again. We would like to give Pastor Ivan Patel of England Church 7 minutes of sharing time. After we share the vision of the ministry, the vision sharing kan is one here. Pastor Ivan in ministry, like una puron nam turi kan so mga so rin translate to kanin. Asha baba na khan tu mo kha kan ho tu pa an truwa amika ka pon truwa te po kha o pon truwa te po khan min no translate so thi so in na so nga kan request na ni sela tem te so an ko ta kan pe to do na ni so ni tu na vision sharing kan nei chana na group ta ti min lo ngai class to nia kan ministry vision te ni a ka ti la ki ti se ni na ma da pula Then vision there. This is our vision of a ministry. It's our identity. We will every Sunday we share one part of our visions. Like my body said up. It's our identity. We are a spiritual hospital. Vineyard Culture is a spiritual hospital. Yes. Vineyard Culture, a ministry here. Vineyard Culture ani masampo. Vineyard is grape one thing. Ani culture is siaram senani am. Grape one siaram is so grape free. Tak ayah ni dia bete kan ni am kan grape one. Om dam tu di pakha. Oh, again ni this one Vineyard ministry in san pakha. So spiritual hospital. Haraw lang pa na dam to yin. Ani tena tu rata ting ani. Haraw dam to yin ti om siya so hey evangelism kan. Ambulance ang may nila. Ambulance from down low pe purushi nang inoon we evangelize
we function as an ambulance and spiritual ambulance. We are the spiritual ambulance. Ai patient te kan neya o dam lo te thara ola ma de runa tak chak lo tak te ding lo tak te pon su pe ma ni po kan thing su lo ta thian ni min ki so kan ni la chu te te chu lo tu mom ta ma pastoral le shepherding kan dia lo in po su lo min ko na ma e lo in tuam ta ma a to pa chuan he thi kan ko na ni o victorious Christian ne tu Christian soi na ara be ren ni lo rin the thil boy ta ren ni lo victorious Christian ne na cham tu Christian ne na cham tu ring tu ne na cham tu tak kan ni le tu ra ta na in sel so in tuam ta ma kha kan tum pe ra ni kha kha moi na bi ka ta na kan vision sharing ne the chu ni sela e hey vision hit tam tak na lia ta ni na e tam ne su ka ni family kan ni boka tin disciples ni boka hey kan share to lo ma ano su moi na mi vi fi kan share ni kha se ni ro se ale tu na suan tholom khon na lo le na kan tholom ni kan sak tu tu kha i kan kawanga su ni su ron ti so a khanin i ho ke ma ka ron ding le to ni on tholom khon na kan nei ma hianin hei tu nai de wa thong khanin tholom chan chu loi te tholom hi da na nga tho turin kan tiam cheu amo in tiam ti te ko ta om ve chu ba chuan tholom chan chi toi te share na hun kan mangi tholom hi nya chiam he ke sha Corinthon ni second Corinthians ni bung kwa chapter 9 verse 6 atang khan siari la min fui da na chuan we lovin ti tur rel wang hey ti tur nge re input wang ni box si lovin thin lunga tangin i betri turin min fui ni chu lo taka pe te chu lalpan alom ni ke po kan mo kha kan thin lung tur ani ti kha chi kha harin tu phok me sila tu thung lui te po kan puan kan Davida khan soya engkim hilan wa nang ma ka chang thil tha ka nei zo zo min ma ka ka na nia nang ma min pe ka pe le me che ani chronicles bung som ni wa khan Davida lung rai na tu wa chani kan le kan phal chin te kan rem chang ron ke ko lan pa ni pe ki awan ne na ala ram tan kan pe le pe ni mai la ni kan thin nu alo riak sela ro bung som ko khata i kan mu chu ama awam ama acham ama atan in kim lo om ni mo kan ne zong hi pathiana cham mo pathiana wam ama tan kan ne ri hi kan thin lu nga han lo thar sila chu chuan kan pe na hi ministry ani lo commission ani lo pathian la ram tan kan pe ani ti sha chungin kan tholon te hi pe ila kan thin lu hi khatiam zo khan lo position bi ila ti kha karon puang tu a chan chu i kan mua bible nge ni thil pe hi rin na lan chwa na pakhat ani chu mo thil pe hi kan rin na kan lan chwa tir na pakhat ania chu ta chon thil pe nge ni pathia chuan ap thua kan chu thu tiang kan mo ni chu pero u ti chuan pe ki ni amang ben mu ka soi mu kan yang soi te po min ti ni chu mo kan thin lo hi chuang kan lo position chai la ka tiang thin lung pu chung khan pathian ne na pathian la ram ta kan thil pe ke ni lo la na utu na kan thil pe kan thu ta te may we all put our offering in our hand and then I will pray over it pathian ma lo chung chai kan tholo kon tu khan kan try to ina kwan ta kan lo kon mo se la Okay, sorry for the inconvenience. Po ni sila di vai la hianin kan soi dong kan asha ba kan lama kan abi non ko to de ka te ki kan soi de te kan ko da ni no ko di asha ba kan hi ye ge ba son mi bal ta son kan lo shebi ke lo ma ro so information kan don dan so in addiction lam pa na Christian organization ka di mo ve de ta na malatu pathian thu ne na enroll tu ban din kan shia
Ano rumbol na po siya, din ka siya, kan support. So, tagbinit culture din po, kan rumbol, at malaglan din po, ibiltak din ka siya. Wala, minun tayo, ito yung loob, may manili ka. Kanan so ini sila. So, doon aso, Pastor Ivan at ha, tingto rin ka nan. So, mga asya, wapan naman siya translate to come below din. So, sila. Now we may call Pastor Ivan to share, to have a sharing time of 7 minutes. You may share about your revelation, your testimony, or about your ministry, or anything you like. Okay. Well, thank you so much for the warm welcome Welcome na bangin untuk kan saya dua. and for this wonderful opportunity to share with all of you. Mi pun sa patian mereka nang mani pula hen saya ti turun pun sa mereka mai untuk kan saya. 37 years ago, on April 1989, Tum som tum pasari April kalta April ni som tohan. I was about to turn 21 years of age. Tum som di pang khatkan ikna kuma ani tu. Despite of being so young, my life was completely broken. Mo pang te di mai la kan kha ke sekor. I was lost, I was hopeless, and I had lost everything. Yung na jon ka engkim ka khil le ka tang to. So, without any other options, I came to the headquarters of Asaban in my country, in Spain. To di huna jon engkim ka chang ho jon asha mon headquarters Spain akan karuta. I was trying to look for some place where I can put my life together again. Ini mun kasonga kanun kasih udah lihat ini mun ka. But what I found there was nothing that what I have imagined. Cumi huna kapal til torju kangai tua na kana umpan udah cuma. I was accepted, I was loved, I was cared for. Cumi huna juan min poma min tranquil di kan. Without any question, people will give their hearts to me. Engma resort lem login mi katihan min tranquil di login. So though at the beginning I came just for a short period of time, Di rajuan hun toy te mang pura ronkal kagania. what I found in that place completely changed my mindset. Cumi huna katil torjuan karil lungai tora hathak nang lampe kan. I decided to stay. Cumi huna juan omzui zel ka thanta. I decided to give God an opportunity in my life. Cumi huna juan pathian ka ini kanuna thok turkan ini mo And about 4 months later, cumi nu pengen thali nu apela juan. in one of our meetings, prayer meetings, Setiap kan prayer meeting di nak kan. I knelt down and I gave my life to Jesus. Trin kanunka iswanya nakalana. From that point on, my life was completely different. Cumi ni juan kanunka lo dalam kafe kan ini. A few months later, I decided to stay in Asaban and serve the Lord, helping other people with the same problem as me. Cumi nu juan cumi huna asya bona kathanga kima ampu ka tranpui ngai te tranpui durkan kanunka petani. I met, I met my wonderful wife. Cumi huna juan kan ini ya. God gave us 3 amazing boys. Patian ini papa patung pia. So it's been now 37 years that we've been serving the Lord in different places. Jumlah dia kum sampung pasal patian rombol ini pun tangkap kan wala. In 2006, God called us to come to India. Sampai leparukan di India asian patian ini bawa. At that time, our children were still quite small. Itu dilajar kan father jono pangte kan dia. We have twins. They were 9 at that time, Kir kan dia itu dilajar kum suami dia. and our youngest was only 3 years old. Dia berkah kum thumbi. So we left everything behind and came to India without knowing what God's plan was. Jual tu kan orang kalsan jual kan father kan jual India bawa. Kalau patian in kan mahun tur arwah kan hera. During these years, God has given us the privilege to see
His love and His power in action. Chuti lai jol pathian mangai na te kha atakin I kan huwa. By His grace, Asa Lavan grew to be in 21 cities in India. Chuti lai jol pathian kung ina wangin asha bon chu I som ni le pakhat center kan le tu na India ro. We opened in Nepal, in Kathmandu and Pokhara. Kathmandu le Pokhara ko center kan honga. And even we sent a missionary team from India to Mongolia to start Ashwauban in Mongolia. Missionary team kelai India ro nei kan khona Mongolia ke center kan hong. We have seen the lives of so many people being completely transformed. Chuti kuna jon bitam tak nge nun na inthak dang lam tam kan kan mo chu. So, well, my word today is that God is so good. Amen. Sudah pathian ron ke tu chu pathian ni asa tak zetan. And if you give an opportunity to Jesus in your life, Chuti jon pathian Isua innuna enge kami opportunity impact jon He will never stop surprising you. Fikama enge nang mani ka a surprise rin don chuli. So, in Ashwauban we have a few people from Mizoram, Asya mo na yan Mizoram tayo mi tem dengan ya. Mr. Andrew and his wife. Kele ay kanui. They are also part of the program. They came through the program. Ani boy program kaltangin I an ron choka. And now they are pastors and directors of Ashwauban work in West Bengal. Tunay West Bengal pastor le director ay kanuma. So for many years we thought about Mizoram. Kun kalta rita katang gon Mizoram ay kanay ko. But it was just recently that God opened the way Tun mai me agal pathian bong min hon saka. and put in the hearts of all the leaders this burden that this is God's time. Kami hun hi pathian ni kan hun ni ti kan no aron da kami ka kan mo purna kan So that's the reason we are here today. chu bang chuan ko ina helai ko ne ko. We want to find a place, Mun kan som a house where we can start a national bank community in Aiso. ai zo la yan asha bon community start hin mun tu bai lo to kan som ni. Ashwauban is a completely free residential program. Asha bon chu enge fee join na mun ani lo mi residential program aron dal te mi no te. We don't charge any money to anyone. Puisa kan enge fee ang kaum lo pim pim tu. And when people ask us about what is your method, how do you do it? Mi jo jon tingai ti min jo min ti jon. Well, we try to follow the example of the first disciples in the book of Acts. Disciple masate khatiya ti han ti le kan. We live together, Che hoa we eat and work together, kan in khatiya kan chen kan ha to hoa. and we pray and praise the Lord together. Trong dry pathian pathian. So it is through our testimonies, the testimonies of the senior people in the program, Chung kalta kan enge kan testimony te trong kan senior ho te trong kan. that the new people are drawn to know Jesus. Chung kaltang chuan I pathian kami ka mangin I sola ma thoi chen. It is in our, dealing with one another in a daily basis Mi tinakatian kan ti kan that we explain the gospel in a very practical way. gospel ba atakin kan nun sok mi kan chen chen. So we want to do that. Khatian khati kan dua. We want to see. So please pray for us. Khatian khati kan thinan min trong trai sa pura min trong trai. Pray that the Lord will guide us to the right place Kong diga kong kanta tu na min thoi ti. and that we can start a national bank community in the next few weeks. Asha bon community kha helai bon kan chok ti na. Thank you for the time, Te oi no ko kan saya. and may the Lord bless you all. Sien ko so so. Thank you. Again, evangelism, mình phụ tham lấy cho chị alo, thế vậy thì nó thành sự đi sẽ đó. So nên bữa nào trong cần speaker đến đầu số đó mà, vũ Christian ô mà, mình số sẽ là đi nó tổ thế cái mình là sẽ là, nó thành sự đi nó sẽ qua đó. Hallelujah, ว่าฝั่งที่น้องโรเซ่แล้วว่า
pahi kaman thati dem mathen mi kan kal khom yen tro lat pa ko hi lo tai thi na han lo ta em worship mo mathen si bai ku khom thei te aban thu thi ta em với nhà dân chỉ bày các bu phép gì wa tharin bát thiên thì có sự khác đó có nát không thế là cái đó thì hắn bát thiên thì lấy position dễ tàn thì có mình sẽ tin cái gì em kiếm mày thì mang sòng nát đi đấy dễ thì con cái gì mà thì tàn thì cái gì tuan cái đó có rồi đủ biểu đạt lại rồi thuộc đến cái không lên cái đó mai cái đó không phải là trong rồi đấy đúng không bát thiên thì ăn phá đi rồi đấy mà đi rồi thì anh ta nhân anh ông mà với nhà phong khán thì quen rồi thế à sao mà thế bát thiên thì anh không thi đến cái gì đúng không cái đó tôi với nhà nhân in đâu na nè sa đi đâu in cần mê cái gì hallelujah it's such a blessed time we are so thankful for Ashab Aban sorry Baban yeah I believe that it is God sent this day I think just my personal opinion, I think the Lord wants to have a relationship with us because we can learn so much from them. Because we just have started a kind of a rehab. Down there we have a land, we have no skill, but we just started. 20 people are just living there, and we did no proper training, but we are struggling, but we just rejoice in the Lord. We believe that it will go better and better. So I believe that anyway, I don't have kind of an agenda or anything. I just believe that we got a lot to learn from you. Hallelujah. We are so blessed by the testimony. I'm not share from so many long na tu tam ka tia pa thiam ro pui na ka ro huwa. So la ni po mi so ma hun ka ro song ten tia mo ke ma ni ten na po im thiam tha be tu te an ma ni hen na zero tu te pon min ti ve na ke ni pon life center te kan nei a tu na ro mi som ti ve ri mal so na ten sang cho ka rong bo na ten nei cho ka ti hen pa thiam na ka ko me ka hian pa thiam plain an hin ka ria ani. Hallelujah. Okay, we just really honor the Pastor Iger, those people who have gone before us. Hallelujah. I also been to many rehab and jail. And hallelujah, in 2012, God delivered me from every chemical, every intoxicant thing, and called me inside ministry. Praise the Lord. Amen. Hallelujah, hallelujah. As what bring your head, God, trong trai về lệ số nha, thì sắp trong cái con trai tiền cái lâu thêm đó là đi về cái bộ thu vi ra thành cái gì à, mà tại không có được to về thì đó, cho thì cái trong trai đó thì I will preaching Mizo today, but I try to highlight few of my point, not all my sermon. I will try to highlight some of the point in English, and in the end, I think we can worship together, all in worship. And don't try how they can see if I can put on the arm. And don't try to just do the very short prayer. That's what I'm doing. Hallelujah. We can learn how to talk more. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Dapat nung ini yang ini buat belum orang membaca suara nama ami teh rata ami teh pasang le ami siapa cara sendiri ami siapa koma kau ini hendak pakai tilti teh cuai nanti ki lom tu kan lom soi ni dapat semua soi kurang yang mitran kuyang je. Hallelujah. Amen. Mitran kui dolo mai dolo mani mai satu ada pot kui mana lo bela poi ni ka tu soi dal pa hi da ma tu soi lo ni se nang ma ni mi de lo ting ka tang se. Hallelujah. Father, we just thank you, Lord. We just thank you for Ashapapan, Andrew, and Father, we believe that you are doing, Father, like you said, I will make a way in the desert. I will let the water flows out in the desert. We did not comprehend. Oh Father, we believe that you are doing right now. We acknowledge you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Oh, one, when you get to him, can try to make a model to the near an idea of Ring to Satya,
nghe nun na eng nei tu ini tin karon ka tu pui karon ko ni tu ring tu sakya nge nun na eng nei tu ini di ka point na niya. My point in English is, are you just an ordinary believer, just a nominal believer, or do you have a light in you? Do you have a light, the living light in you? That's my topic. ประเทศขัดเสียเราเต็มตัวตู้เตะกันทีเทียวันนี้ยังพ่อประเทศขัดเสียเราคุยเสียเราเต็มตัวตู้เตะประเทศนี้เรามันเต็มตัววันนี้ให้กันนี่ไม่เทียมาเราจู่วันนี้ยังจู่ประเทศกันเราเสียตัวนั่นเตะประเทศกันเราเต็มตัวนั่นเตะจู่มาสอนเสียงานนี่เราจะโอ้คุยไม่นานเลยบูมาอมินก็ชุดหวงหนุนอายันกันอมเทียมเอเบมันนี่วันนี้อายันอินไงตัวเชียงนี่ละกับเชเบตอลงกับเพียงทั้งเบตอลงตีนมาลำบังโซนะเบย์ตู้นี่สิเราเป็นอาอมเทียนี่we can be a Christian when I have experienced Him, I have felt the Holy Spirit, I have done ministry, but are we continuing? The thing which we experience can only lead us to pride and unfruitfulness. So we need to continue. Kan zela ngai ni Philippi bung thung ta so patia hian Philippi bung thung ta so patia hu to re ni ti kan di lo pa fam kim to re ni ti po kan ni he lo Krista mi man chan chu ka man thei da lo mo tin au min ka so kan ni una te mana kai ngai lo ama ro chu he thil pa ka ti ka ti thin nung lama thil om te chu thei thila malama thil om te chu paninแล้วมันกันจะทำมันมีสมศักดิ์เซ่เขาโอ้ละชวนมุตโตเร่หินดีกันนี่เราฟังกินโตเร่หินดีโปกันนี่เรามาจากคริสตันเป็นมันชันนี่คริสตันเนี่ยกันนี่เนยนะฮีตัวนั้นก็เรียกชิมเตะเจ้าเรียกโตกันว่ามีมันชันตักเฟียดเบลตุเห็นอามาจูกับบันเซ่เนี่ยพอลเซ่I have not attained, I will perfect it, but I strive toward, I press on forward to know Him more. When you hear kan suyam ti te hi, when you hear kan lo thut huang, ini chuan when you hear in plan thar la,ประเทศเฮซาร์โมฮีตาดงมังเงเฮโรเซ่ฮาเลลูยาทุกหัวตีเชลบูมาอมจะโฟกลังปันเราติหันเงเงเจโรเซ่หุ่นกันตัวเชียงเราวิ่งตูหุ่นนั้นเชียงวิ่งตูหันบ้างตัดหันกันเนี่ยไงนี่วิ่งตูปีบคูเล่วิ่งอมกันเนี่ยไงอะโปละขันอาทิตย์โดนนายอะวิ่งนัดจุกบงเร่งอันนี้ตัวนายก็ทีอาหุ่นต่อมาเสียวิ่งนัดจุกบงเร่งอันนี้I have kept the faith at the end. Hallelujah. Paul said that I have kept the faith throughout my life. Now I'm going to die, but I have kept the faith. In all seasons, I have kept the faith. And kimayan rin na mavong rin ani. Rin na hi, boy na yan, anungani, unaw te u. Pathian ta na phur em thin pathian ta na flow em thin ma se tu na chuan rui kual ta mai te khovel u ma bo tam chung lung khama phekwal ta mai te hi bitam ta kal oma soi dur po ko nge hen kan threnwal lo mang ho an nun che ta an chung dan chu avamoi ta no ma na pathian man zia ti te po kan thriam chung te thui threbem pan tham te mo Dem nan di lo in. Kan nu ne che ni mo kan ya. Kan ta fi pi ke ne. Demin kan sui lo mo. Ma lo i thiam chok po. Ma ni the lo te po i. A chu te yang chu kan ni ve thin kan ni thria chu na tang in mo thi lo si kan thra ni chu. Voi ni a ko yan thu fing bung som pa ku wa ron siam ko cha som ru na yan thu pe phong cha chuan an nun na a phong cha ani. Ông đã na phim khur lâu em ở chỗ thiang thu bê phong trà chuan ăn nun na a phong trà ni ông đã na phim khur em ở chỗ thiang ani in Proverbs chapter 19:16 those who keep the commandment keep his life
those who maintain the word maintain his life, but those who are not careful will die. He Bible sabi afinin at baong katiya. Pathian thupek zoma thupek phong te chuan an mun na an phong tha atia. Thupek hi kan mun na tur ani, thu hi kan tia tan khor war ania. Mo thupek hi nun na nia. Chumi thupek fia le kol phong tha chuan nun tum pu hi phong tha ni. Thu hi kan ke tan khor war ko ma tan eng ani. Indo na ne na kan chana kan him na turin Pathian thupek hi pe kan ni. Hallelujah. Kan chol thei na turin kan ne thei na turin thupek hi pe kan ni a thua hen yom re kam u mo una te hoi ni thua hen om ta tam u. Hallelujah. The commandment is given to us so that we will able to nourish, flourish and multiply. The commandment is given to us so that we will have a victorious life. It is in the commandment that there is miracle. It is in the commandment that there is provision. Pathian thupek a here until the thei ta song song om. Hallelujah. Thupek som na yan ho I kong chu ai kong de la ni. Amen. Bible ya dinga I ring chu tim khu ro se chu ti lo chuan a tu da ange Korinto ka kung so ma te so ya tin I suwa ngai po khan mi fring hi chang chopin an nung lo ba Pathian ka thu tin re chua in an nung so atia mo kan nun na hi Bible in dinga tim khu dinga in ngai chu tim khu ro se dinga in ngai chu tim khu ro se ti ni chu tim khu ri man poi mo ta man ya dia na so ya tim khu ti hi chỉ đang cái nào rồi à, in khur ta in an thi thin, an martar sak ngam buma oma doi se pa nung tol ai rồi bị tam tak tu tim khur ta in an thi thin, an martar thin, thì thế rồi à, rồi bị cái gì, hallelujah, mo, cái chuyện khát ta chuan, thì nó bội mal sầu nani, mình chuyện khát thì cha tổ Pathian này chuan cha cái bội công xin. Hallelujah. Chung te chu Israel ko ni doi ka thi thi. Bai ni ke pai ka la di ka thi. Mo hallelujah. Israel ko ni doi ka ni ka mo wai sen ni doi. Van lam pang nai tak tu ni jo thi thi nu na an ti tu ran so jo Pathian he na chu ran tu ni chu mo. Ma ro chu lo wai sen ve ri mo thi jo a selfish ve de ta dro. Cái mà cái điều đó về cái nuôi cái mà selfish bên cái gì đó, cái pha nó mới ngày thôi nó bị cái gì đó. Yes, so the Bible says, those who think they are stand, be careful. And Jesus said that man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Hallelujah. But kan tim kurangaya tuhi kan nunani. The word is the life. The word is the way. Tuhi nunani. Hallelujah. Pwede mi lo sa tiyam siya mula pero nam dang te po anong kala sa puwi karo tisya sewa. Pathian hian ma tho mek in karinga so chang ei lo awangin kan thidon lo Pathian thu kan ei lo ero chuan kan thidon kami na chu sia ta tla cham awangin an bo ran lati rat huang te nun thei na tur Pathian thui kan nei lo chuan suanin min be ya min chai chawa piang thar to phei chu tos Pathian thuan nung ze lo chu mo an ral mai mo wan ka ma chuan an lakal tho mai theya ma ro chu le a hian Pathian thu om lo chu piang thar sakria hi mo sual hian a be ya mo chu wangin nun na turin rin na an nung kan ni a rin na ya ka om reng tur ni Pathian thu pe chu na chi na han le dai la Pathian thu pe vong tra chuan nun na vonga film kur lo ero chu a thi ma di ni chu Pathian thu pe chu nge ne Bible a Pathian nai ro ti te awma thu pe ka ni Pathian nai ro ti te bang lo vin trong trai ro ti te ka fa ti mo thi chia lam wa ram che chia ro chu tiang ti nom reng ro ti te awma kharau khatin om ro ti te awma ka ma ngai in om reng ro ke ma om
reng ro ti te oma mo. When we say we live by commandment, what is the commandment? We see a lot of commandment in the Bible. Remain in my love, be filled with the Spirit, or be near to God. The Scripture is full of commandment. Hallelujah. By obeying the commandment, we live. Hallelujah. Tupe hi Isua ka tuwa o ema. Isua kan min tir tu tupe som le adu zong ti hi kan so ani. Pathian fa pa po ni ma se apa kha at nai reng ma apa kha apa tu kha ngai sa ani na li Isua kan. Hoi ni Pathian tu kan tu i tak tak. Mo Pathian tu hi kan dhan la le. Pathian tu hi Pathian o hi kan khat helem. Luka bunga cha so pro wa chuan Isua nun hi le te kan soenga Isua nun hi ni ma sela ani chu thale ra te akal sanga atong trai thrina kan soi wa thengem luka bunga cha so pro tiang ni ma sela ani chu thale ra akal sanga atong trai thrina Luke 5 verse 16 say, but Jesus went to the desert. He went all by himself and he prayed. Or he separated himself to meet his Father. Akal siyang sini. Pwede kong tul chukan ni Lord warin mo. Siyan rin ang nutunan ni Lord. At hiyan sobihan nuna niya. At hiyan Paul kurang kal siyang angay di ikat sa ito, di ba? At ato Isua omdan hi, mo Isua hi example siya, pero aniya, po mis patian omdan na tu ni ro te tiya, misir tu ni ro kay po Krista sir tu kan ni te ro tiya, rin tu Trisel lansian na kati pero so kay suan mo. Trong trai angay na trong trai nun anem ti hi ani. At haraw chuapin haraw boruak tra a heap kamem mo haraw lang pangay a heap time ama mo empty haraw sel katina suni indivel pulpit suri ng miring to sel hindi kaya ring to sel na ngay iso mo at trong try nung nature patiyan na rin Paul mo patiyan trong try ngay na ring to sel katiri mo what defines the health of a believer? I was telling them, to me, I define a healthy believer is a believer, those who have a prayer life, those who love praying. That's really show that they are healthy in the spirit. There are some Christians who never pray. Rin to trong try, kaya to katong dito. Rin to Christian dito, itong try tamang. Hallelujah. Tama sa isang senyo. Hallelujah. Kaya po kayo sa isang katuwa kayo po trong try tamzeli katuwa ni. Bible thu be, ngau sen piang him ten mu te tui an cha ang hian pathian thu pol tan lo chu cha lo chumi a chuan chan le the na ong chumi a chuan chan dam kho ba chan le the na ong korin thon kan bung so balia tharao chu cha kula thu fil ngat thei chu cha le wal ro ti hallelujah mo kan hi se le mo ni are we healthy? The Bible says desire the spiritual gift. Desire even more to prophesy. Do we desire the things of the Spirit? But yan tinutele, karaw hiwala daw, itsakin. No senin, nunudet do yatsakang tsenang nipon, but yan Bible tulang hitsakuli. When itsak, but yan tuwi itsak, when ituan mo, nang malia si Selo nga, point A. Biang thang to ini vea, pathian itsak lo Karao tila itui halo ha, ipurin itatho lo ani chuan be na mo rana kama be na nasa tang ito me di o ito pro. Inoyem. Oy no pa ta te. Hallelujah. Free zaleta ron di wala. Hallelujah.
ถ้าเราทิ้งกันจ้าเราชวนจงใจกันเทรดจ้าเราไม่ชวนถ้าเราอย่างนี้ปีนักโตกันนี่รูปมันมีรูปตัวที่เช็ดดูเลยที่รูปตัวเนี่ยมันก็ละโมมินเอเทตาตัวโคเวแล้วมันมีเทมแรงทุตักแล้วก็ตามิลากสังตุงเสตันอะไรอย่างงี้ปะเทียนเพียงทันดิตักเนี่ยถ้าเราที่นี่จ้าเรานี่ชวนเสตันนั่นสัตว์กินเอาไปเช็ดดีนั่นนี่ไหมอ๋อถ้าเราอ่ะอิสุเสเราดีปมบกรอจงใจอิจฉาเราชวนไบเบิลเชียร์อิจฉาเราชวนถ้าเราอ่ะอิสุเสวักเรานี่ดีก็ปมบกรเช่นสุเสเราก็เป็นถ้าเราละบ้างเซนเทลจูลโฮเตอูถ้าเราให้เราปะเทียนไม่อ๋อมาเราเช่นจุกันเราที่เดียวเป็นเทียถ้าเราอ่ะสุเสกันสุเสเรานี่ดีปมมันหนักตั้มเราปมพี่หม้อที่เราเอเราเนี่ยอังปัลไม่นี่ So if you don't have a desire to pray, if you don't have a desire to go to church or reading the Bible, just believe that you are being attacked. Just believe that you are not too healthy in the spirit. You need to get better. You need to eat more the word of God. Hallelujah. When you hear till him all low la some and so all, but here we saw only book and my child ni leva mo lo again call to we can say so till la some and so mo till ro seng put mai ni mel ma fin tu kan ne ya do ve ngai ni se ta he when you hear draw kan vision te kan bua ne tu ni kan tu hospital nai ne tu ni kan tu mani iso kan pa du zong ti acha pera apa tianga komin apa thupe angai changin apa ke pula hun ang tam emani marka bung khachang som thung pangana chuan tin singa khowar ma tain a thowa a chhuwa ka thaleng huna abakala chuta chuan a chong traya marka kan zin khowar ma tain a thowa ati khabi chu ma tain zin da sari vera yan alam te kanan set ve amo ema tati nani ang di pwede may kini koi time to ten ala maron ria muti at sa kong kita di pero daria dati mo daria ti daria dati po yung sabi siya mo tunay hindi femre kahit buwangan ito tro kabuan ko tayo tunay tas ria ne ikat tifu me tangson mo isol ko pa ma taya at ko ni siya achua ka khalera papol thure ka chhinju blanket noya la in ngai tua kuala mo ma di ti sa la tuat de usibi nga tal kan mule de ki the ol ke ma isua tu sin kho bar mai ataya athoba achua ka achong trai ni apa kha kha pe la ni chu ke ni blanket ka na thal tro ka set be boga tro alarm clock te ma se la ni isua tu kho bar ma te apa akha Hallelujah. Siu turakan tam em. Pathian pula om tama trong trai tam ini lo chuan it sak thei lo unau de lo. Engkim ron chuana El Shaddai kan source bulayo tam lo chuan mo it sak thei lo. Pathian poi amang thei lo che. Amang lo pui thei lo che. Chu wang sia mu trong trai hi mo aharani o trong trai hi. Trong trai aharania trong trai hi ti sa hian a pe thut lo kan ti sa hian trong trai a pe lo bible chian ko pe lo kan ti sa hi khen pe angai kan ti sa hi le ra la ngai thut lu na mo thut lu na isiam angai a thut lu na isiam lui angai a trong trai nun nei turin mo thu pe ki vong tha bang lo in trong trai lo ti oi ta kan ni ti apply to rin thu thu na isia mangai i trong trai si na ngai without them tak von cha na ngai thu pe von cha chuan nun na von cha ti you have to make decision to obey the commandment if you are going to maintain a spiritual life. Hallelujah. Jim kal chang ho te ro wei dia ru ro khop lo ni mo Jim man de ya ka chang ko dang a sik tro tha la la mai la che de to mai the di ma se hai la wa ni lo trong trai chang ya wa lo I khop chang ya ko ni mai the ya ka lo just lo ma la ni sei sei tro Jim kal tanga exer la kan Jim kal chang me re exercise la kan di ka exercise la te chuan Jim kal hi lo man ti te la
exercise หาทางตักโปอันไงนะชัวร์อันโลกสักเต็มเตละริจอยอันเทเต็มเตละเกยส่งเดียจังอินงอทักทันดีว่าเราเกยส่งรีพออันโซชีเลยใช่ไหมชิมมาเนี่ย exercise อันล่างนะดิจวนชิมที่กันตัวมันดีเองใช่ไหมไปหมดครบไหมจุดเดียวเชื่อทุกตรงใจเด้บ้านมีเชียร์ตัวนี้อ่ะคนเท็กซัสจังเลยประเทศถูกกันเชียร์กันดิประเทศนั้นเชียร์กันดิก็ทิ้งลงในง่ายลงดิก็ประเทศกันตั้งชวนรวมกันทีเดียวเด้ฮาเลลูยาดิว่าที่ทนทันบุญลิจ้าเสด็จว่าตักสัสซอยฮีอัจฉริยะจิมกันเฮียฉริยะนาโทเทฉริยะมาเสกข้าเราอีกซอยนะประเทศไงสักตัวอีกซอยนั่นจู่เฮเลียจิมโลกตะไคร้ปอยานจิมกันหรือว่าข้าเราอีกซอยอะไรโลกโซจุดเฮเลียเห็นโซไม่บ้ากาหุ่นโลละกันตัวคนโซตะกันดีฮาเลลูยาข้าเราอีกซอยพวกจิมกันพวกดีกันทุกมาแต่นู่นยังทะเลไปกันละกันเดียฮาเลลูยาเราพบไหมสร้างยังไงสวยดูดีนะมาถ่ายผู้ส่งที่บรูจ้าส่งทุ่งปฏิกันเชียร์นะเสียงเดียวกันทีนอันเน้นเกี่ยวกับหัวนักสิ่งที่เป็นการช่วยชวนชุดนั้นจะเสพได้ฝักบาเลยเป็นแต่ละช่วยช่างเลยชุดที่เราทำกันเชียร์กันทีนอันเน้นนะการิลรูอันนุ่งไงมาทีนักขบเฮียนั่นนี่เหตุการณ์ของกุลามีเวรคุยรู้อดียทีนเจมินพลมาอัปกันเล็กอาบอกว่าโอ้กป้าอธิชวนเห็นเราเห็นมีเวรรู้โรเซนิมาเสละเกมาถูนิลวินนังมาถูนิโซโรเซทีนอัตงตรายทีนสิบทีเป็นเนี่ยชวนอันเรากันละอันนี้จุมุฮิลินอารมณ์ว่าที่ชวนเป็นแต่ละเนี่ยนะขายนั่งอินดาร์การขัดโปมีเวรคุยเทโลโมเคลมหน้าอินหูเราหน้าอินริงเรื่องตรงใจเราถ้าเราตรงอินอเปียที่สายเราจะมาจักเราวันนี้อดียทีนคุยนี่นะพวกเราอัดตรงใจเลยโอ้ก็ป้าก็อินเราว่าเฮียนมีเป็นเฮลุลเราชวนนักว่าทุนนี่เราสติอดียทีนเรากันเลยอันนี้เขาจะมุฮิรินอารมณ์เลยอันมุดช่วงเบสยาทีนอักลสันเลยอาบ่อยทุ่มหน้าทุสวยทุสวยไงสวยอัตรงใจเลยแล้วปัจจัยต่างมันมีส่วนสำคัญเส้นแต่อีส่วนตรงใจไม่ค่อยโมเสียกันหัวช่วยช่างเลยปฐมช่วยช่างเลยแต่มินิเฟรคุยเราวัวดีเลยทุกคนก็ตรงใจสนามเซลล์ที่ทั้งหมดจะกินของเราดีเราเลยนั่งมาเงี้ยค่ะตรงใจเราดีที่สุดหมอกไอ้มานี่เขามีตรงใจสักที่เราตรงใจสักเราที่กันทั้งมองไปเองมีส่งก็ไม่มีตรงใจสักมาสักไอ้มานี่กันตรงใจเราชวนหมอเสร็จในกันเหตุช่วงเราเสร็จในมานี่ตัวนี่มานี่มีมันตะกี้ประเทศเนี่ยมีกว่านี้เฮ้ยแต่มินิเฟรคุยเรามีตรงใจคุยเราที่อาฟังกันสนะอาฟังตรงใจอารมณ์เล็บเลยอันเรามุฮิลก็ใครตาขัดตั้งปอมีตรงใจคุยที่นั่นไงโทรเราตีซาชัวจักรวาถ้าเราชัวนักเป็นตีซาชัวนักจักรวาตีวันนี้คุณเอาเดี๋ยวแล้วลีชัวเห็นก็ตรงใจมีตรงใจสมองสกีมาดีเงี้ยเห็นตรงใจไงเอาไปยอมเราชินมาโทรหาชวนเอาไปยอมเราชินริลุยาเปล่งดูตัวตรงใจบอกฮันชินมาเราจุเฮมียาโมเฮียนตัดไส้นักไปเราไปมึงเอาเดี๋ยวตรงใจกันเราประเทศที่ไหนสลินดันเราโม่อีกข้าเราชูมาตั้งแต่ตุยนาสองรอบน้ำมาตรงใจจ้าข้าเราตั้งแต่อีเบย์เองนี่จูตีไส้นักไปทอดเราเห็นซีระเด็กกันแค่ตุนตัวไปนี่อาจารย์เทียคุณมาตั้งแต่ตัดโต๊ะต้องบรรลุได้แต่ว่าโม่แต่ข้อไหนเทก็ต้องมาตรงอัดลงทะเลโต๊ะเลยล่ะอาจารย์เทียกับมัวเก็บเลยไบเบิลเห็นว่าที่ใส่ชาวมาเสถ้าเราตรงใจกันที่มีสิ่งที่เราดูนี่อะไรเนี่ยเขามีตะกับบุยถิ่นนั่นเสียเลยเนี่ยก็ที่ใส่ตะกับถิ่นที่มาตรงใจจันก็คิดอัตราก็ที่เราดีช่วยที่ใส่จันเองมาเสียอินสเรนดาร์ดันที่ชูริลจังตุยน่าสนดาที่ตักสัจจาวเดี๋ยวไล่ไปถ้าเราตรงใจด่านที่องค์ที่ก็ชิดดูเจ้านี่ช่วยอีสัวเห็นไรเห็นอาบักันเลยไปถูกนับดังมาที่ตรงใจเราเบลว่าเนี่ยถ้าเราได้ตรงใจตัวเดียวนี้เอาไปถูกนับอาบักันเลยเรามุฮีนะ
masa amma apakal ya apa congtrai acham non kha apa chom non le ni mi fia ka tara na congtrai cham non pak pak asoya khani to lo he chu pa ma pa ngai sa chuin asoi ngai chu pa ne na tengin pa thin lung fia tumin pa o fia tumin po pa apa do le ni chu voi ne kan congtrai ni u lao te ho kan congtrai ni pathian kan dor tak set chuan u lao te ho mo nang ai chak na ini ka du na tu ke lo kha Isaya mulu bakan pathian chen jil na Isaya kha pati amungai ni alo kha pathian chen jil na tempula khan tharau thil a theta thil thu tak a chung lam pakai bu theya kei ve hi mui bol lo pumi ka ni mui bol lo pusi nga om ka ni lal pa ti hallelujah kai bu thei lo reng reng tharau tang lo chung ngau te u mà sẽ trông trai na trong hiệp thật thiên này hiện nay một chuyện này hallelujah chú mi thằng ta làm ăn số na thằng mi thì na đi boka cắn chặt na mi thì boka công cần siết thì na đi boka ni thiên mi phải nông học xem cắn bể em mò bể lâu em mò cắn trông trai à mai riêng tụi nó hiện đầu na anh đi à thiên nề dễ thấy tụi riêng em im mà mò u nào tiêu mò em im mà mò anh đi thiên nề pathian fa diri wat mala em fa diri wat mala i em chuang si lo chuan thim ingam lawang if you can be a son of God you can be a son of light but if you don't radiate light if there is no light in you you won't defeat Satan you won't defeat darkness hallelujah pathian fa ini em fa ini ma se nang ma khan em a chua lo chuan thim I he mi chuang lo ti ka thi che mo Israel min mi suya du chuan ma ni sheu poi sa lo bin ni tin across point mi suya ro se atia Israel hi kong ong chun ania Israel hi kan sui nge ya ma ya Israel kan chen angai Israel hi em chuan hi bokani mo Israel em chu ni Israel bin zui ro Christian ni chuan ni Joel bungria cha so patia tin Israel an ne na thu a soi le a ke khobe en tu kani tu po mi zui chu thima ale top lo wanga nun na en anei so kang kan za bai nun na en anei so kang ti diang nun na en anei so kang voi ne nun na en nei u na tu rin tu saklia mo ni to lo in nun khan nun na e nga pichua kem ti hi I sui tak tak I sui I chase mo ni na I chase ho sak I chase nge I sui I chase I ti hi poi de ngai to chiang I la sam som thu palina chuan amma an ena tin an lo eng ta a bel an bel ta chu eng tika ma azak luwang mo lali suwa an ena thutak an ena pathian lam an ena an mer alo enta entika man sak lo wang ani ni Korinthon ni bungthum chang so pariat so diwa denga Korinthon ni bungthum cha so pariat tiang Korinthon ni bungthum cha so pariat so wa ga ne lai kwa sa chui ka ke ma translate ni mo sa trong in zang le ani mo ani na so wa le mo lalpa tharau kan enna tiang lalpa tharau kan enna atanga lalpa tharau kan enna atanga kan muang zerin dar thalang angat lalpa chun enin ropui na atanga ropui zerna kan kala Iswa an pui nge ya on turin ti dang lamin kan ong chi pathian ro pui na pathian thu kan en na atangin
ข้าเราที่ revelation อินบัวนะทูกันเอ็นกันทูกันไงบัวจังอินบัวนะกันบัวอังเซรินตาทลังอังนัลปาชุนเองกันตัวมาโรบุยน่าจะมาโรบุยเสียกันกันอีสัวอันบุยเนี่ยยอมตุนตีดังนั้นมีกันต้องใช้เลยทีนี้ถ้ากันอะไรดันดิแต่กันยังไม่เสียพอแต่กันนะครับเป็นมาเช่นทุกคนลุยดันมอมาเต็มนั่นดันไหมไม่เสียเมนัที่เองเต็มที่เพจวันเก่งนี่เพจวันพัฒนาสารตัวตัวเนี่ยมันดีนี่เองฮิโมเองฮิไม่อะไรเสียมาจูไม่อะไรจูเฟียกินเสียมาเฟียจูคนบาร์ตุยสวรตูบุลกันปักกะลาคนบาร์ตุยสวรตูบุลกันปักชุตากันวะเลยอ่างไงนี่กันสวยตัวเลยเองฮิไม่อะไรเสียมาจูไม่อะไรจูเฟียกินเสียมาเฟียจูอีสัวบุลอีสัวฮิโมดูแลเที่ยงริมส่งให้เรียนอินตาเลยกันตากันเนี่ยเราคนบางตัวส่วนตัวเนี่ยเราต้องเรียนไม่รู้กี่ครั้งที่ทุกคนพันเลยรู้กัดเนี่ยนะเลยรู้ก็มีสรุปอินนี่ค่ะปัจเจียนี่ค่ะทุกเนี่ยนะเลยรู้ที่พวกนี้แล้วอีสวาฮีตัวหาลับยากันเนี่ยเราก็รู้ดีอ่ะอิสราเอลผู้ส่งงาปังอาจวนตัวยาลงกันดูละสุ่มเล่ตั้งการนี่เราเลยรู้มินที่พวกนี้เองที่ไม่อะไรเสียมาจูไม่อะไรจูเฟียกินเสียมาเฟียจูคนบางทีสวรตูบุลกันปักกันอีสวบุลกันปักชุตากันปัลเลยอ่างไงนี่นุ่นน่ะเองคอยทิมไม่อ่างมโลในตัวจวนไม่อะไรชัดโตตักอินนี่อ่างไงไม่อะไรเชื่ออ่างไงจุดยังไม่อะไรชัดตักในตัวจวนเฟียชัดเต็มตักอินนี่อ่างไงนี่เฟียช่วยทิ้งเองยังคนบาร์ด้วยช่วยทิ้งเองยังแล้วลิสวายันเองเวชังสังตุริมิติละวะอินชัวองซงเอเทตุรินใครรู้ว่านี่โลเองชุดตาตุระเดียมาทายบุงอาจารย์สมบัติว่าอินเองจุบีบิดมุอินเองโรเซมีบิดมุตุรินเองโรเซชุดที่ชวนอินทิลตีชาเดียนหัวงานอินป้าวานมีอันจอยมวยที่ยังแล้วพันกันจะทำอะไรส่งต่อเสร็จกันเฟียกอัตเลมบุกเสียกันไม่อัตเลมบุกเสียกันเองช่วงสาวเราที่นั่นอยู่เองจู่ไม่อัตเลมเสียมาไม่อัตจู่เฟียกนี่เสียมาเฟียกจู่เฟียกในตัวอิสวาบุลากันหุ่นกันสละกันท่ากันสละกันดูนะกันสละอามาบุลากันมาชุดหุ่นกันมาเบกนาสังเงินเฟียกอารมณ์แค่นี้ทุกวิ่งพุ่งส่งดีปทุมจ้าส่งดีปทุมมาเดี๋ยวเรียนเสียกันทุกวิ่งพุ่งส่งดีปทุมจ้าส่งดีปทุมมาทุดิกจุเลยนะฟันเล่ต่อสู้อันนี้ฟินนั่นแต่เสียดีนั่นแต่เสียเทียมนั่นแต่เนนทุดิกจุเลยรอดีฟันเล่ต่อสู้ฟินนั่นแต่เสียดีนั่นแต่เสียเทียมนั่นแต่เนรอชูรอฟินนั่นในตูรินเสียเทียมนั่นในตูรินทุดิกในตูรินอัมมันเปโรปัจจุโรไบเบิลกุลาจุโรจงใจจุริจุโรอันนี้ฮาเลลูยาหม้อพวกนี้มันกันเป็นยังไงนี่กันนู่นนะอ๋อที่มินอังมโลจูเลยรอที่มีอันเองอังมโลนี่ที่มีอันเองอังมโทษเราเสร็จแล้วนี่ที่มาอย่างนั้นกูนี่อ๋อเสร็จแล้วจวนบุ้มเทเองในเราเนี่ยบุ้มทุกทีนะconfuse ซะเสร็จแล้วนี่ที่มาอย่างนั้นกูนี่เองเองมาเสร็จแล้วนี่ทีแล้วว่าจวนบุ้มขัดจังเองจุดทิมซีเราเองที่มินจุดอะไรแบบนี้เองจุดทิมซีเราเองจุดที่มินอะไรเราที่มินมันที่มินcomprehend เราที่มินเห็นวิพัฒน์เราเองนี่ฮาเลลูยาจุดที่เองกันเนี่ยนุ่นน่ะเองกันเนี่ยให้กัน effective นี่ฮาเลลูยาเสตานตานตรงจีกันนี่เราฟิวเสตานจุดตานจีโซกันนี่ฮาเลลูยาทิมจุดโมเองจุดที่มินเรานี่กันนุ่นน่ะเองเราแข่งจวนอุณาเดียวโมเสียอินเนี่ยเสียอาจารย์ไม่อัลอินเนี่ยไม่อัลอาจารย์เองอินเนี่ยจวนอุณาเดียว
mo kan in nei na te alo tha anga kan chung kwa alo tha to anga kan chiat in kar po eng ne chuan alo tha anga kan pol kan ko san po eng ne chuan alo tha to anga kan ram kan stay po eng ne chuan alo tha to ani pathian ni pakiro ko se moi ni yan hallelujah mo nun na eng nei turin hallelujah dal pa hi tu ya ko worship team se kalau so se tro hallelujah dal pa kan se te so le ko se hallelujah amen hallelujah when you don't try to open the na se ya nó đều tụng thì ông cũng kan chỉ nông hi alo sắp thì là như thế ô team moi à tuan nga hi awa me ara me wa se kan tak sai de kwa ko chila so te ô tu bai tu la yan ge mani kan hat me ni mi kan ti hat angai ni chu mo eng ni tu rin eng na sa tak ni tu rin doi ni pe thari la try ni ya trong trai của anh em mình hallelujah hallelujah amen lalpa lo tu ban lo thank you Jesus lalpa lo tu ban lo lalpa lo tu ban lo say the benediction. You want me to translate? But just before that, from my mind doesn't know your language, but my heart understands. I feel so humble worshiping the Lord. Father, thank you for this wonderful time together. Thank you that your presence is here in our midst. Thank you for filling our lives with your love, your kindness,
kan nung hi in ne na le i ma ngai na a lan pa mi pi kha abai kan lo mai Father, now as we close this meeting, lan pa he meeting kan zo don ta we ask for your blessing to rest upon each and every one of us. kan sa vai chu ma he lan pa in man so na chu lo ko pro se Lord, let your word put roots in our hearts. kan thin nu ai he it hu chuan sung kai ro se Give us understanding and revelation nang ma fiat na le fiat thiam na te chu kan thin nu ai ni ne ki ram se to continue in your ways all the days of our lives. kan I ko ma chuan kan tam chu so ma chu som se tu ri ni ran pian se Bless your people here, Lord. I mi te man so no As we go back to our houses, kan in kan pan tu ko we pray for your love and your peace in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. ถ้าเราป้าเลยทุกป้าเลยถ้าเราปีนี้ไม่ได้ทุกคนชุ่มกวนแต่ว่าให้เราโชว์เราเสียอาเมน